Bubagrani thansano hamjagwi phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Kubun party BJP yakai phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Hambai norok press media rokno. Omo wngkha bole chini Saidasora ADC village 1 number ward. To o jaga o chwng tini chini Bubagrani ideology no hamjagwi, Tipra Motha no hamjagwi, tini 12 family ni prai 44, 42 members ba voters oro tongo, joining khlaikha. Chwng borokno Bubagrani mungbaino lamsogwi naharkha. Oro chini district YTF ni president Anukul Debbarma, party ni district secretary Chandramoni Debbarma, tai local leaders kwbangma tongo. Borok ni bisingtwi, jogajog ni bisingtwi no chwng borokno chwng tini oro lamsokna hai laikha. Aboni bagwi chwng khabai khubai borok lamsogo. Bubagrani ideology karon khaikha khe abo political phano chini main chini agenda hwnkhe chini Tiprasani next generation no chwng safe secure khlainani bagwi. Aboni bagwi borok tini kwbangma din BJP party khlaimani porebo tini borok kaham uansugwi, kubui uansugwi phaidi chwngbo masa phano masaya phano chwng Bubagra bai tongnai hinwi borok phaikha, aboni bagwi borokno chwng lamsogo naharlai. Bo bisi khe bo? Saidasora ADC village. Koi nong ward? 1 number ward. Hambai.